kust raha tuleb. Sealt, kus seda on ja varsti enam ei ole. Nii algab pead pööritav karjäär läbi kriiside suurema eesmärgi poole. Sul naine on? Ei. Lapsed? Ei. Super. On 90. Siin on hinnad, siin on positsioonid, siin oled sina. Kõik toonasel ajal tegutsenud inimesed ise ütlevad, et tekib nostalgia. Et tulebki meelde see atmosfäär, see tunnetus. Diilikaupled välja siit, surmaelsed kähinad kuuled siit. Need ajad 90-ndad olid ikka nii teissugused. Mis vein see on? Välismama. Kuiv, poolkuiv. Vein on vedelik. Proovimegi näidata siis seda, küll mitte eks ju dokumentaalses vormis, vaid see kõik on fiktsioon. Näidata seda, kuidas toona 90-ndatel tehtud otsused mõjutavad siia maani meie elu. Pank, kellel ei ole klient, ei ole pank. Ehk siis kuidas Eesti ühiskond siis praegu 25 aastaga on jõudnud selleni, et mõnel läheb ülimalt hästi. Kui Hüääni perekond on liiga optimistlik, siis nad saavad liiga palju poegi. Terve pesa on täis väikseid poisse ja tüdrukud kõik suud lahti. Kõhud tühjad, aga kõikine jätku. Ära ole lihtsalt nõrk. Meie meeskonnast pole mitte keegi enne teleseriaali teinud. Meie režissöörid keegi pole enne teinud teleseriaali. Senaristi Teero ja Tarmo on nemad esimest korda. Ehk siis meil on koos, ma ütleks, et juba kamp amatööre. Ning tänu sellele siis me suutsime mõelda nagu täiesti raamivabalt. See nii-öelda amatöörlus, selle all ma mõtlengi seda, et kõik asjad pidi mõtlema ise välja. Eestis ei ole keegi teinud enne sellise mahuga seriaali. Meil õnnestus leida omale mõned välismaised konsultandid. Nende käest siis küsisime, suulahti kuulasime, mõtlesime läbi, proovisime teha. Pärast tõmmati lõõts, mängiti jänkat. Kuidas panga suvepäevad on? Enam vähem sama. Idee algusest kuni esilinastuseni kokku kulus 4 aastat. Ja see ongi see koht, kus me loodame, et me läbi mille me oleme saavutanud sellise kvaliteedi, mida inimene on muidu harjunud nägema välismaistel seriaalidel. Just pühendumise koha pealt. Ehk siis eelarve on jah üks vahend, tänu millele me saime oma inimestel lubada pühendada selle seriaali loomisele kõvasti rohkem aega, kui seni kahjuks Eestil kõigil on võimalik olnud. Eesti inimene on vaen. Juba on käes aga panga enda pead pööritav karjäär laias maailmas. Näitamisõigus on juba nii soomlastel kui ka lätlastel. Vähe sellest, sari võistleb ka Genfi filmifestivalil. Genfi filmifestival on üks Euroopa vanimaid ja tugevamaid teleprogrammide võistlusi, just teleseriaalide võistlusi. Oluline ei ole, kui kaunilt sa paigal seisad. Oluline on see, kui kiiresti sa võrreldes teistega edasi liigub. Ja kui vaadata seda nimekirja, siis kellega meie pank on pannud kõrvuti võistlema, siis kõigil teistel on 10 aastat rohkem kogemusi ja 10 korda rohkem eelarvet ja ülemaailmset tunnustust. Ehk siis meie jaoks on tõesti juba väga suur ja uskumatu tunnustus, et meid üldse sinna võistlema kutsuti. Kena tennised, härra minister. Ma ise julgen arvata, et me lugu on universaalselt vaatajat kõnetav. Me räägime väga spetsiifiliselt Eestis toimunud sündmustest, aga see on samas ikkagi dramaatiline, põnev, mõtlemisele väljakutseid esitav universaalne lugu, millest nii-öelda inimene peaks aru saama igas maailma punktis. Pigem isegi mitte seda, et mis juhtus Eestiga, vaid mis juhtub inimestega. Ehk siis kui inimesed peavad hakkama ühel hetkel tegutsema täiesti uues riigikorras ja looma uusi süsteeme. Tehku parem pakkumine rahaga, mille meie tal anname. Nii lihtsalt ei tehta. Meile väga paljudele tulevad, või ütleme vähemalt nii üle 30-aastastele inimestele tulevad sealt paljud sündmused ette kui reaalselt juhtunud. Okei, okay. I know you don't deal on... Me läbime väga palju nii-öelda reaalselt toimunud majandussündmusi, poliitilisi sündmusi, ajaloolisi sündmusi. Ma lasen teid kõiki Aga vaadates tasub siiski meeles pidada, et tegelikult on see kõik fiktsioon. Autorid on teinud väga palju intervjuusid, on tehtud väga palju uurimustööd. Aga nende inimeste kohta, nende tegevuste kohta tasub igal juhul meeles pidada, et tegu ei ole dokumentaalfilmiga, vaid see on ikkagi senaristide väljamõeldis. Suitsu teed? Jah. Maha tahad jätta? Pole mõelnud. Mõtle, mina jätsin polnud aega suitsule tulkama. Pank. 4 päeva õhtuti 5 pärast 10. Eesti Televisioonis. Head saated. Got